Mayap a kapagtuan keka, keng panibayu tamung mangutang, oneng balikan taya pasibayu itang katanungan ketang milabasan a kasagutan. Uling siyempre, stress ampong lungkut ne naman ing kutang ning kekatamung bayung mangutang. Dinan keng masanting a pakibat ning kapatad tang ini, na ing lagyu na i Jeanine Ramirez, taga Mabalacat, Pampanga ya. Balu mu, kapatad, ing apayu ku mu keka, simpli ya mu. Kaya sana bakalan me keng kaisipan mu ini. Balu mu, e ka magpatalu ketang salitang stress, ampo pa ketang salitang lungkut. Pwede kang malunod kareng aliwa-aliwang pagsubuk. Pero ali mu paburen na ika ing lumbug. Mas pilinan mu sana umahun ampong magpatuloy ka mu keng laban para tupad mu ing pangarap mu datang ing aldo. O, ita mu ing kanakung apayu keka, dakal a dakal a salamat, tsaka advance Merry Christmas namu rin keka, kapatad. God bless.